En las sierras del norte argentino, donde la selva se funde con el silencio y los animales aún dictan las reglas, vivía un perro llamado Morocho. Pero no era un perro cualquiera. Su cuerpo era un monumento de músculos, su pelaje blanco como la cal brillaba al sol, y sus ojos atentos parecían leer el mundo con sabiduría. Morocho era un dogo argentino, criado no solo para proteger, sino para enfrentar. No ladraba por costumbre ni perseguía sombras por aburrimiento. Observaba, pensaba, y cuando decidía actuar, lo hacía con una determinación que helaba la sangre. Pertenecía a los Verdugo, una familia de campo forjada por la dureza de la vida rural. Cada día traía consigo nuevos desafíos, tormentas que hacían temblar la tierra, serpientes que se deslizaban como sombras malditas, y hasta jaguatiricas, esos felinos sigilosos y letales. Pero lo que estaba por venir, nadie lo había imaginado. Aquel día el cielo estaba despejado y el sol doraba los caminos de tierra. Las hojas danzaban con la brisa y todo parecía tranquilo. Sofía, de 10 años, y su amiga Jolly, de 11, salieron al bosque con una misión sencilla: recolectar higos antes del almuerzo. Lo hacían a menudo, sin miedo. Para ellas, el bosque era un viejo amigo, un patio infinito lleno de juegos y aventuras. Pero en la selva, el peligro puede ocultarse detrás de la belleza. Entre los árboles, algo se movía. Silencioso, letal, con pasos más suaves que el viento y una intención oscura como la noche. No había adultos cerca. Solo las niñas, la naturaleza y una amenaza que se deslizaba como una sombra viva. Fue entonces cuando Morocho se irguió. Lo que ocurrió en los minutos siguientes se convertiría en leyenda. Algunos lo cuentan en voz baja, otros con lágrimas en los ojos. Pero todos coinciden en algo. Ese día, un perro hizo lo impensable. La finca Verdugo se extendía entre colinas verdes, cercas de madera gastadas por el tiempo y árboles frutales que desbordaban vida. Allí, donde el campo y la selva se abrazan, todo parecía en paz. Pero como dicen los viejos del lugar, cuando la montaña calla es porque algo se aproxima. Sofía y Jolly eran inseparables. Habían crecido entre barro, caballos y ramas de higuera. Correr descalzas entre los arbustos era su manera de ser libres. No conocían el miedo, vivían en un mundo de cuentos y risas. Esa mañana, después del desayuno, Jolly dijo con entusiasmo: «Vamos por higos antes que el sol nos los gane». Con una cesta de mimbre y los rostros llenos de inocencia, se adentraron por el sendero que serpenteaba entre los árboles. Morocho, como siempre, las observaba desde la distancia. Echado cerca del galpón, junto a su dueño Ulises Verdugo, no se movió ni ladró, pero sus ojos, eternamente alerta, siguieron a las niñas hasta que desaparecieron entre la maleza. El calor comenzaba a apretar. Los pájaros cantaban, el aire olía a fruta madura. Todo parecía normal, pero algo más se había despertado. Desde lo alto de una rama gruesa, 2 ojos amarillos acechaban. No parpadeaban. Calculaban. Esos ojos eran el centro de una sombra ágil y salvaje, un cuerpo moldeado por la selva para matar sin aviso. Una mancha entre las hojas. Un susurro de muerte. Mientras tanto, las niñas reían, ajenas a todo. El canasto ya estaba medio lleno. El bosque parecía sonreírles. Pero entonces, el viento cambió. El canto de los pájaros se extinguió como si alguien hubiera apagado el sonido del mundo. En un suspiro, el bosque dejó de ser un lugar de juegos y se transformó en un territorio inhóspito. El silencio cayó con tanto peso que pareció retumbar, como si la selva misma contuviera el aliento. Sofía y Jolly se miraron, desconcertadas. Nada parecía distinto, pero todo había cambiado. Los árboles seguían en su sitio. El sol aún se colaba entre las hojas, pero la vida se había escondido. Incluso el aire tenía otro sabor, denso, espeso, inquietante. ¿Escuchaste eso?, susurró Jolly, apretando el canasto como si pudiera protegerla. Sofía negó con la cabeza, pero sus ojos ya escaneaban los arbustos. Y entonces lo sintieron. No fue un sonido, sino una presencia. Algo pesado, como si la selva entera se hubiese inclinado sobre ellas. Una rama crujió. Apenas un susurro, pero suficiente. El instinto ancestral se activó en un instante. Las niñas quedaron paralizadas. Y de lo alto cayó la sombra. Un rugido salvaje desgarró el silencio como un rayo. Desde una rama gruesa, un puma se lanzó al vacío. Sus patas traseras se impulsaron con furia, y sus garras delanteras se abrieron como cuchillos ansiosos. Era un relámpago de músculos, colmillos y ojos de fuego. Jolly gritó:
Sofía cayó de rodillas, cubriéndose con los brazos. La cesta de higos se volcó y su contenido rodó por la tierra, como si fueran pequeñas gotas de sangre derramadas. El puma aterrizó con un golpe seco. Sus ojos ardían con hambre. No dudaba, no temía. Era un asesino puro, creado por la selva para matar sin compasión. Dio un paso. Jolly intentó retroceder, pero tropezó con una raíz y cayó de espaldas, el rostro blanco como las calorías. El aire se le quedó atrapado en la garganta. El puma se agazapó. Estaba listo, y justo en ese instante, algo cambió. Un nuevo sonido emergió del fondo del sendero. No era un rugido. Era un golpe sordo, constante, que se acercaba a toda velocidad, como el redoble de un tambor de guerra. Y luego, el rugido. No era agudo como el del felino, sino grave, profundo, ancestral. Un rugido que no pertenecía a una fiera salvaje, sino a un guardián. La selva lo reconoció. El suelo pareció temblar, y de entre los árboles, como una flecha blanca lanzada por la furia, apareció Morocho. Sus ojos eran brasas, su cuerpo un resorte contenido. Vio al puma. No ladró, no dudó, corrió, se lanzó. El impacto fue brutal. Un choque de mundos, uno salvaje por naturaleza, el otro salvaje por amor. Morocho se estrelló contra el felino como una bala blanca, impulsado por algo más fuerte que el instinto, el amor incondicional. El puma rugió, sorprendido, furioso. Rodó por el suelo como una sombra viva y se reincorporó con una agilidad aterradora. Sus ojos eran fuego. La tensión era tan densa que se podía cortar con un cuchillo. El felino arqueó el lomo, mostró los colmillos y saltó. Un salto largo. ¡Perfecto! Morocho no se movió. Esperó, y en el último segundo, giró hacia un lado y contraatacó. Sus mandíbulas se cerraron sobre una de las patas del puma con una fuerza desgarradora. El chillido fue agudo, salvaje, pero el puma no se rindió. Giró sobre sí mismo y lanzó una garra larga y afilada que rasgó el lomo de Morocho con una herida profunda. El dogo soltó un gruñido grave. Tambaleó. Pero no cayó. Pero no cayó. Con la mirada clavada en su enemigo, Morocho volvió a la carga. Era un duelo de titanes. El puma tenía la velocidad, los colmillos afilados y la furia heredada de siglos de caza. Pero Morocho tenía algo más poderoso. El coraje nacido del amor, la lealtad tallada a fuego y una voluntad inquebrantable. Luchaba no por instinto, sino por decisión. Luchaba para proteger. Las niñas miraban, incapaces de moverse. Holly temblaba con las manos cubriéndole la boca. Sofía se aferraba al tronco de un árbol, con los ojos inundados de lágrimas. El corazón de ambas latía como un tambor enloquecido. El puma volvió al ataque, esta vez directo al cuello del dogo. Lo embistió con violencia, lo hizo caer, y se lanzó sobre él intentando inmovilizarlo. Pero Morocho no era fácil de doblegar. Forcejeó, giró el cuello con un movimiento seco y preciso, y se liberó. Entonces, con una furia silenciosa, mordió la oreja del felino y la arrancó de un solo tirón. El alarido del puma estremeció la selva. Ambos animales sangraban, jadeaban, sus cuerpos cubiertos de heridas, sus patas temblorosas. Pero ninguno retrocedía. El puma, herido, intentó ganar altura. Se encaramó a una roca baja, buscando ventaja, pero Morocho lo siguió sin dudar. No le permitiría escapar. No permitiría otro ataque. Se lanzaron uno contra el otro una vez más. Un choque seco, brutal. La cabeza de Morocho se estrelló contra el costado del puma, lo hizo rodar. Esta vez, el dogo cayó encima y con una mordida certera se aferró al cuello del felino. El puma luchó. Zarpazos desesperados, vueltas, chillidos. Pero Morocho no soltó. Sus ojos no mostraban odio. Mostraban determinación. Y entonces, el tiempo pareció detenerse. La selva entera contenía el aliento. Hasta que, finalmente, el puma cedió. Herido, vencido, se arrastró entre las hojas y desapareció, dejando tras de sí un rastro de sangre y derrota. Morocho permaneció en pie unos segundos más. Su pecho subía y bajaba con dificultad. Su pelaje blanco, ahora manchado de rojo. Sus patas temblaban. Y luego dio un paso hacia las niñas. Holly fue la primera en acercarse. Sus dedos temblorosos rozaron la cabeza del perro. Morocho la miró y movió la cola, apenas una vez. Sofía corrió y lo abrazó. El dogo no reaccionó. Solo dejó caer su cuerpo, agotado, pero en paz. Había cumplido su misión.
Y en ese instante, las niñas entendieron una verdad que llevarían para siempre en el corazón. No las había salvado un perro, las había salvado un guerrero. El bosque quedó atrás, pero el mío caminaba aún con ellas. Avanzaban paso a paso, en silencio, como si temieran despertar otra vez a la furia dormida de la selva. Morocho iba con ellas, la mirada fija al frente, la respiración pesada, las patas marcadas por la sangre seca. Tropezaba a veces, pero no se detenía. El sol caía en el horizonte, tiñendo el cielo de naranja y púrpura. Y el sendero, antes familiar, ahora se sentía eterno. Cuando la silueta de la casa apareció entre los árboles, Sofía rompió a llorar. No de miedo, sino de alivio. Holly soltó la cesta sin darse cuenta. Cayó de rodillas sobre la tierra y abrazó a Morocho, que apenas podía mantenerse en pie. Pero la memoria, esa no se fue. Morocho también envejeció. Su andar se volvió más lento, su lomo, lleno de cicatrices, ahora cargaban no solo heridas, sino también el peso noble de los años vividos. Sus patas, que un día fueron rápidas como el rayo, temblaban a veces con el frío de la mañana. Pero nada, nada, le quitaba esa mirada serena, profunda, atenta. Seguía siendo el guardián de la finca. Ya no corría tras los terneros ni escoltaba a Ulises por los campos al alba. Pero bastaba su presencia para que todo pareciera en orden. Solo con estar, llenaba de paz cada rincón. A veces, se echaba bajo la galería, mirando el horizonte durante horas. Algunos decían que recordaba, otros que seguía esperando. ¿Un nuevo peligro? ¿Una nueva oportunidad para proteger? Pero la verdad era más simple y más grande. Morocho ya había hecho lo imposible. Y ahora, por fin, podía descansar. Sofía y Holly crecieron. Se fueron a estudiar. Conocieron el mundo más allá de las montañas. Pero siempre volvían. Y cuando lo hacían, antes de abrazar a sus padres, buscaban a Morocho. Lo encontraban dormido bajo el viejo árbol de higos, con la cabeza sobre las patas, los ojos entreabiertos, como si aún vigilara los sueños del campo. «Hola, héroe», le decía Holly, arrodillándose a su lado. Y Morocho, ya viejo, movía la cola una sola vez. Era su forma de decir, «Aquí estoy, aún cuido de ustedes». Su historia había viajado lejos. Atravesó la provincia, cruzó radios rurales, páginas de internet, ferias de pueblo. Periodistas llegaron hasta la finca Verdugo solo para verlo. Le tomaron fotos, le hicieron preguntas, pero ni los flashes, ni las palabras bonitas, ni los aplausos lo cambiaron. Morocho no necesitaba gloria. No entendía de homenajes. Su legado no estaba en los titulares, sino en los corazones de quienes lo vieron ser, de quienes lo vieron amar. Porque Morocho no fue valiente por instinto. Fue valiente porque su amor era más fuerte que su miedo. Y un día, como todos los seres que pisan esta tierra, Morocho se durmió y no volvió a despertar. Fue una mañana tranquila. El cielo estaba despejado. El viento olía a pasto recién cortado. Ulises lo encontró bajo su árbol de siempre. La cabeza erguida, los ojos cerrados, y una expresión de descanso en el rostro, como si hubiera elegido ese momento, como si supiera que su misión ya estaba cumplida. La familia lloró, pero no con desesperación, sino con ese llanto profundo, sereno, con el que se despide a un alma noble. No era solo un perro el que partía, era un hermano, un protector, un símbolo. Lo enterraron bajo el árbol de higos, el mismo donde Sofía y Holly temblaron aquel día. Plantaron flores silvestres a su alrededor, y sobre una piedra grabaron una sola palabra: gracias. No hacía falta decir más. Hoy, los hijos de Sofía y Holly corren por ese mismo sendero, y sus madres, con voz suave, les señalan el árbol, la piedra, el camino, y les dicen: aquí vivió Morocho, aquí luchó, aquí protegió. Y los niños escuchan con los ojos abiertos, con el alma encendida, como si escucharan una leyenda antigua. Y es que eso es Morocho ahora, una leyenda viva, una historia que no se olvida, que se transmite de generación en generación, como un cuento real que parece inventado. Porque a veces los héroes no llevan espadas, ni capas, ni nombres en los libros. A veces, los verdaderos héroes caminan sobre cuatro patas, con la cabeza en alto, la mirada firme, y el corazón lleno de amor. Morocho no fue un perro cualquiera. Fue el guardián de la selva, el protector de la inocencia, el guerrero silencioso. Y mientras haya alguien que lo recuerde,
Morocho nunca morirá. Nota musical. Suena música suave y emotiva. La historia de Morocho no es solo la historia de un perro valiente. Es un recordatorio que el coraje no siempre ruge. A veces camina a nuestro lado, en silencio, atento, dispuesto a darlo todo, incluso la vida. En un mundo donde lo salvaje y lo humano conviven en tensión, Morocho eligió su bando, y eligió amar. Hoy, su nombre no está en estatuas ni monumentos, pero está grabado en la tierra que defendió, en los ojos de quienes lo conocieron, y en el corazón de quienes hoy escuchan su historia. Porque los verdaderos héroes no mueren, se transforman en leyendas. Y tú, que has llegado hasta aquí, ahora formas parte de ella. Si esta historia te tocó, te conmovió o te inspiró, Bocadillo de Diálogo deja tu comentario. Megafonía, cuéntanos qué es para ti un verdadero héroe. Campana, y no olvides suscribirte a Crónicas de la Selva, donde las leyendas caminan entre árboles, rugidos y silencios. Hasta la próxima historia.